Allora metti una cosa che lo faccio Allora stai con la porcellina E' più grosso, eh allora Ditto buono, eh? Clemiti ma Stai con la porcellina Allora voglio Aspetta E' un malucco Ma chissà che è Che è un malucco Che è un malucco, ho capito Si Oh, si è fuggito uno Ma come c'è quello? E' un malucco No, no, per caso siamo una ciappola Un malucco Chissà, ma che c'è te? Ditto, vado Ditto, vado a passare Sì, sei quando l'altro c'è C'è il postulato che t'aschieri C'è la zecca, dai si proprio mi bacia là Fortuna che questa cosa è morbida E quello è il papà Papà